Nogo nogo sushason pandani mungwi tini Sidai Mohanpur sub division bai khopjak Lefunga RD block o sakno kaham khe toninani tei nangmani manwirok yapharjakha. Pandao naruwai wngwi thangwi manjakha Education Minister Ratan Lal Nath, Block Chairman Ranabir Debbarma tei borom gwnang SDM tei DDO songrok. Block ni bisingo proti gori susasonni kaisa camp. O camp no rwksawi joto doptor ni adhikarik tai joto amchaini okra chakra, SHG bodol, joto phaimanta phainai amchaini lukurokno hani kulpaya hambai tei sibai. Chini o pandao phaimanta phaikha chini hasteni rwngthai kerong montri borom gwnang Ratan Lal Nath. Tei o jaga phaimanta phaikha chini block ni vice chairperson, tei phaimanta phaikha chini Mohanpur sub division SDM, tei chini block BDO, tei joto doptor ni adhikarik rok jotono hambai. Chwng o proti gore sushason wngmani karon norok jotono sai mankha na. Ani sai swkang pura bwkha sai thanai borokni tei saka. Proti gore sushason orthatno jotoni nogono sorkarni je scheme tongmani abono puchugwi rwnani bagwi a melano khaijago tini. Jemon chwng oro nukha tini, o jaga bibhinno scheme proti gore susasonni maidhyome chini Lefunga block amchaio tini Annexure D ni 298 unit 298 jonano PMAY ghor ni sanction memo rijakha. O jaga teibo chwng nukha je toilet, toilet bahaino chwng oro 68 jonano tini sanction rijakha. Boni bagwi ang norokni bisingtwi sai manani muchungo. Chwng oro thaiching ani swkang sai thangnai chini minister jotoni nogo nogono Har Ghar Jal, nogo nogo twi, nogo nogo current, mo hai je samani chini duita bisingo 100% coverage wngya kho, abo chwng sai mano. Jemon Sipaipara, Sipaipara o aro operator niyok khlaijagwi tongo, obo niyok khlaimani yagulo a jaga 100% coverage wngnai. Tai chini Rammohan Para bo haino oro operator ni bumung select khe rwpaikha, tabuk borok join khaimani yagulo a jaga o chini 100% wngnai hinwi ang kha kao. Hwnkha khe chwng joto sai mankha, tini oro SHG ni je thaisingo chini kwbangma demo khlai chwng rwlaimani. Kwbangma bodol wngno chwng oro check rok yaphalaikha. Kwbangma scheme ni rok manwi rok rijakha. Omono bade bo teibo rijaknai tongkho. O jaga forest doptor ni hoite buphang chara rijaknai tini. Chwng o panda paimani yagulo baire o chini protiti doptor ni kaisa stall sajak tongo. A jaga o chwng borokno buphang bwsa rijaknai. Jemon forest doptor ni hoite chwng rinai khajuri buphang, erpore nini agor buphang, erpore kuwai buphang, hwnkhe tamni bono wakire. Obo chwng twlangwi mano, mangwnang nungmanai abo kunu rang nangya. Mo hai kheno teibo chini o jaga proti gore sushason je mela khaijagwi tongmani, proti bisi bisi o thanai o, mane joto bebak si o. A jaga o ST certificate, PRTC, merit certificate, omorokni bagwi chwng kagoj joma rimani maya bo tongkho, abo jotono chini oro tabuk phai sokphai baikha. Abo chwng tini joto borok o jaga sokphaiya phano chwng jani ja ponchayat o bo bo bisini PRTC, hai khe ST certificate, hai khe merit certificate, hai khe income certificate, mo hai rok joma khlaijak tong. Abo jotono naikolwi chwng jani ja bisi o kuchugwi roknai norok. Tini oro joto borok phaiya phano amchaini jara kha agi joma rijak certificate maya khorok borok no bo norok koidi, jani ja ponchayat o thangwi jogajog khaiwi boni certificate no naharnani bagwi. Hwnkha khe chwng thani teibo nukha SHG group ni kwbangma scheme sorkarni tongo. Obo chini tei kaisa scheme phaijak bahaino sara rajyo o chaita block o je scheme phaimani ang tini norokni bwskango ghosona rwnai. O jaga chini block ni under o Kunbani scheme hinwi norok nichoi saimankha na. Kunbani scheme Tribal Welfare Department hoite chini block o kaisa West Tripura o select khlaijakha. O jaga Kunbani scheme na thangkha khe tamo khai chwng oro kaisa PG group ma swnamo. 20 jon, maximum 20 jon, hai abo 25, mane 21, 22, 30 jon khlai mano. Kintu o PG group borok ta manai, o PG group rok mano manai, SHG group ni bisingo tongkha je bo PG group samjagwi manai, SHG group o khe bo PG group o samjagwi maya. Mo hai khe chini o jaga o Lephungo o 10 ta PG group no chwng Kunbani scheme rijaknai. Oro ni bisingo satta PG group selection khlaijak.